Tara tara. Apa? Situ aja nasinya. Ada itu loh. Iya, nasinya situ aja. Tapi pedes banget. Tunggu sebentar ya. Tat. Nanti dong. Nana. Coba ya, kita lihat dulu ya, ada apa aja ya. Ada sisir, ada kaca. Oke, sekarang Nasya mau unboxing. Oke, sekarang Nasya lagi mau ngebuka nih paketannya. Nah, ada apa aja ya Nasya isinya? Yang jepit itu rambut, ada jepit rambut, ada apa? eyeshadow, Ya pasti sisir. iya jepit rambut model sisir, Terus ada ngeringin rambut, Ini ada hair dryer, dryer, roll rambut, jepit rambut. Udah ada jepit rambut. Iya, itu warna apa ya? Ungu, Yang mana pink? pink, dan kaca. Oke, kita ambil satu-satu ya teman-teman. Ini sendoknya bohongan ya deh. Iya, itu eyeshadownya bohongan. Warna orange, warna ungu, sama warna pink. Enggak lem. Orange. Lalu kita mau pakai sisiran. Tapi ini jatuh dulu. Jatuh-jatuh mulu. Ya guys. Ini dulu. Oh iya, mau keringin rambut teacher. Oke. Ini pakai roll. Siapa? Pakai jepit rambut. Jepit rambut yang kecil warna pink. Nah, ungu. Itu dia hasilnya guys. Setelah Nasya pakai jepit rambut. Coba tengok kanan sama kiri. Oh iya. Udah bilang oke guys. Akan coba aja deh. Dadah. Dadah. Jangan lupa Dadah. like,